W dzisiejszym przepisie szybka zupa inspirowana kuchnią grecką. Fasolada. Potrzebujemy seler naciowy, cebulę, marchewki, białą fasolę, natkę pietruszki, czosnek, oliwę z oliwek, sól, pieprz, paprykę słodką oraz bulion. Będziemy potrzebować 6 pałek selera naciowego. Po dokładnym umyciu możemy przechodzić do jego krojenia. Kawałki nie powinny być za duże. Najlepiej około 1,5 cm grubości. Następnie obieramy marchewkę i ścieramy ją na tarce. Można również pokroić nożem. Cebulę obieramy i kroimy w kostkę. Umytą wcześniej natkę pietruszki siekamy na mniejsze kawałki. Dwa ząbki czosnku obieramy i kroimy na bardzo małe kawałki. Fasolę z puszki odcedzamy i przelewamy zimną wodą. Do przepisu można użyć dowolnej jasnej fasoli, nie musi być z puszki. Można oczywiście namoczyć fasolę dzień wcześniej i ugotować na świeżo. Po rozgrzaniu oliwy w garnku wrzucamy i smażymy cebulę. Należy ją dokładnie mieszać, aby jedynie się zeszkliła i zmiękła. Nie można dopuścić do jej zbrązowienia. Warzywa będziemy podsmażać kilka minut, tak aby puściły soki. Do cebuli po kilku minutach dorzucamy seler. Mieszamy ponownie. Następnie dodajemy marchewkę. Smażymy kolejne 2-3 minuty. Wszystkie warzywa doprawiamy solą, pieprzem oraz papryką słodką do smaku. Dopiero na tym etapie dodajemy czosnek, a następnie natkę pietruszki. Mieszamy i smażymy około minuty. Dolewamy bulion. Kiedy zacznie się gotować, zmniejszamy moc palnika i gotujemy około 15 minut. Warzywa muszą ugotować się do prawie miękkości, zanim dorzucimy fasolę. Po 15 minutach dorzucam fasolę. Mieszam i gotuję kolejne 5 minut pod przykryciem. Aby zupa była gęstsza pod koniec gotowania, odlewam 3 chochle zupy i miksuję blenderem.
dolewam z powrotem do zupy, mieszam i gotowe. Dziękuję za obejrzenie i życzę smacznego.